Tu awak lek bui pun tu mah. Kahing buat kamang detek ke? Nyo live lantung ah. Jadi bagi saudara kamu yang merasa kehilangan kunci Honda nambah berikut. Jadi bagi saudara kamu yang sakno duduk di waktu jenazah, bila anak lupa anu kunci Honda nyo nambah belum. Sekian. Mai puplung-puplung kau beli mah. Mana apa ya tetap ni.